470, 470. 52. haophokranglakha ningkashi tui kala akha khani kachithei sāhaoke. Chiya rimeikapta ishiwui hall hili shangkhavai shongfa chi situi chaimi kahai chiwui vang host church li kachungkha ningshida leiye. Ithumwui vang chāmeikhar haira zatung zatvā kasā chi, chiwui vang eina host church li kala donate sākhamibing chili ningshi kachangkhat haira. Chieina ngasoda ara mathālāk eina situi chaimihaokada khayākashi kala leikashi eina pongaiye chiya gari chi hivak mashangmilu kaji hi gari kasingbingli pongaiye. Kakhaneli ishi hi ava ngarāsera, or ramnaowui naoshinaola rāzangsāpai marāzangsāpai, kha ishiwui hall hiliva khayākashi eina leikashi eina ava ngarābinglila pongaiye chiya. Nathumna pingai haida mithainao khokshai sālala hili mahertāmilu, kala shongfali athei rinao mangzat sālala shongfali mahertāmilu kaji hi nathumli request sāngaiye. Guide bingli ithum ot ngarut tapal mamiyase kaji hi pongaiye. Kakathumali Phungcham khawui tara katang phaptāmida, ashina chotlāk eina phungung phungvā sāmida khalei, supply sāmida khalei, tara katang phaptāmida khalei chiwui vang delegates katongali ningkashi mingaiye. Chieina ngasoda arui kala akhama zimikshola khangmida phaptāmilaga thangmeilāk eina shichinmilāksa kaji hi poluishitngaiye. Kala chieina ngasoda akhama ngashun laa ngahānkida khalei list bing chi, arama ithumna miss out sākahai leisāpaiye kajiwui vang eina atam zanglala arui hi list mikākahaibing chi phaptāmingaiye, miss out kasā maleisākhavai. Chieina ina list hi pāshokmira, chieina hili ithumna in case miss sākahai leisālala arui ngayā confirm kasāmilāklu. Khare sāda Tanri Women Society, Shangshak Phunghon, Joythar, Langtang Phungcham, UBC Ukhrul, Dalui, Viewland, Sirarakhong, Baorai, Pumrai, New Canaan, Lamlang, Seikhor, Raotai, Shokvao, Phungcham, Phungyar Headquarter, Pe, L Phungthar, Tashar, Theiva, Shangshak Khullen, H Vokngayar, Langli, Hatha, UBC Phungyar, Phungyar, Loshing, Lungphu Aze, Khampi, H Kota, Hungpung, Hungpung Kaziphung, Teinem, Pharung, T Chanhong, Ringui, Phali, Shirui, Aphung Changta, Thoyee, Dingshong, Chingjaroi, Chingjaroi CV, Khangkhui Phungcham, Sorbung, Guingai, Nungao, Dora Changta, Somtal, East, E Tusom, Zingdoze, Maichon, Ngaingu, Tora, Kangpat Khullen, Sinakeithei, Phungyo, Kachai. Hibing hina. Quartet, double quartet wui vang chiko rāda leiya, kala group song wui vang 47 rāda leiya. Katonga hi 56 kāda khaleina. Chieina chungda leihaokada group katongali hāngngaiya chiya verse laa chi verse 1 eina 2 mang sāmilu kaji hi nathumli pohaoke. Group chunghaokada verse 1 eina 2 himang khangarān sāmilu. Kala judges wui shong eina akhama laa khangahān atamli conduct sāpaira, mayarnao lapai, shanao lapai conduct sāpaira kaji hi athumna hāngrāmida lei. Hili miss out sākahai leisākha, avangarābing nathumna kharā hāngmilāklu, ningshilāk haira. Ava kachiwui maramli ana matuimira. Masot khami laa KKL number 2 hi sālaga masot khamiwui seihā, Mr. Mingmayang Mungrei, Pastor, Hatha Baptist Church na rāsāmira, kala chiwui thili presentation hi khare sāda Z Soreiphi, Phungcham Women Society Chairperson li mira, kala chiwui thili Ma'am Tharmichon N Rungsungna rākhuimiranu. Kala aja ithumna Women Union wui vang special offering khuikida khalei hi Women Centenary Memorial Building wui vang sāra kaji hi hāngkhangaina. Arui ithum saikorana khayākshi eina nganingkāda KKL number 2 hi mangāli pamda khalei choir na thanmiranu, kala masot khamiwui seihā hi Mr. Mingmayang Mungrei, Pastor, Hatha Baptist Church na rāsāmiranu. Yarui saikorana khayākshi ningkāsa. Seihā sāsa. Sokhamiya Kasā Akhava Varivara, TBCA Women Union Triennial Conference kakathuma ngayā, chaona kongrāra rikazang thāda, delegate ithum saikora nali chānrāda leiko. Kasā Akhava Varivara, nana lumashanmida, ithumwui ningkachāng, ithumwui rikazang saikora nana phaningmida, chirchomri eina mangkhuishap khavai program li zangda khaleiya saikorali nana shichinmida, nawui awor chipemmilu da seihā kasāna. Arui ithum haophokkuga, nana rāngarummida, sokhami samphang kapai, kala nawui ming tekmatei kapai program ngasā ngasakmilu da, rimeikapta ithumwui khalalei phasā manglā nali chikatta seihā kasāna, nawui mingna tekhamatei khui ngasāchingranu. Amen. Ringphāya, ithumwui conference kupsang mamān, Varewui tui chi chungmeida shākhuida, ithum ningaila mathāmei mamānhaira, chiwui vang ringphāya. Leikashiya, kathāna kashura saikora, iram Phungcham hi kathāli khalei, mangahāntheili khalei. Iram Phungchamva mangahānphok akha mangahānmakho. Chiwuivang eina iram Phungchamliva nathumna ngahānphokki kajina. Kala nathumwui khavāt chila, ithumli Bible li polu mira jihaokida mapokhama mimara kho. Chieina nathumwui khavāt chi, zangda khaleiya shimzunbing chili khavā pomilu kaji hi hāngngaiya. Arui ithumwui conference kupsang maman, presentation khayao atamla kupsang mamanki jiura. Katongkhali mingai kajina. Kha garina mazatpaimada, kazingroida ya, matāpaithura ji gari chi. Then aruila, ithumna presentation kateokha ngarānmingaiya, chiwuivang eina. Khare sāda, aja Women Union Triennial Conference wui vangda, ava maningsālala ithumwui leikashiya naongarābing, CYS wui chairman apam hili rāngarumhaira, ringphāya. Nathumna hithāda rāngarumkhami chiwui vang ithumwui conference mapung phākhangasakna. Chiwuivang eina rāngarumkhami vang ningshiya da, Phungcham Baptist Church Women Society na nathumli memento hi mingaida lei. Chiwuivang eina CYS chairman saikorana khanganingkāmilu, volunteers bingna mathang mathang yaomiranu kala, chili ngasunda, achonthang yaokahai chili, kachikathā pastor, associate pastor, kala women chairperson masamkaphang leiakha phonda nganingkāmilaga ithumwui volunteers na chi pānglan sāmihaoranu. Chieina leikashiya CYS wui chairman bing, achonthang masamphangla leida khaleiya pastor bing, associate pastor, kala women chairperson masamphangmada khaleibing chi, kachichāna pamkhavai pam chieina khanganingkāmilu kaji hi nathumli request sākhangaina. Chili, chivakla yaomaman, ithumwui mangāvakla yaomamansa. Chi maningakha athumli ngaraiakha ithum atam chara chili vāhaora. Chiwuivang eina mathang mathang tākhavai sāsa. Chieina, ithumwui TBC luiramli leida khaleiya ojā ngarā, mamirang kachibing, athumlila ngarānmingaiya. Hibing hi masamphangthu kida ithum maringphāthura. Athumla honda leira da phaninga. Khipākhana masamphangkhangai maleimana chang. Chiwuivang eina nathumna honda khalei chi samphanglākra, arui pāshokhaoga. Mathang mathang eina apam hili rāda nathumli rāngarānkhui ngasakngaiya. Khare sāda Themshang Education Secretary, kakhaneli. Ina vāmi, ina hāngchaida atam mazanghaorali. Chieina coordinator Vareyar R Shimray, eina Marishang Chithung, hikathā ming i achon shākhui. Achonthang Ojā Ngalengso samphanghaira, arui Marishang eina Vareyar R Shimray, ani khani apam hili kāmilu, chotlāk eina ithumwui ngarānngai sāmilākda khaleina. Aming hi i shākhare sāda mapāthei chu di kho yo. Chieina chiwui mathangli Ngatar Ruivunao, Administrative Officer, Wung Theological College, hi ma'am athing shanaona da hānga, ringphāya. Rao atram khangathali naongarā hila pharākakhui hi ringphānai, ithumla madam athingwui thāda khamathā nao nganao khavai sāsai, seihā sāsai. Kapheo mapheoshokmilu, i mazangayim kho. Chiwui thili, Phungcham Shanao Longwui President lila mingaiya, Phungcham Shanao saikora mayuk sāda ali mingaiya, chieina amra da leikhala chang. Amra kha ali zangrānmihainao kai. Achāva zakmai chitheingai kajina. Chiwui thili COLA member, COLA binglila mingaiya. Aja conference wui ot mangā saikora hi tuntun shanshanda sāda khalei hi athumlāka. Athumna hithāda masāmisi kaji ithum hithāda pamlaga mamnaki kajidai. Athumli ningshina kho, chieina Kolawui eina akha, ali katongkha mihaora. Ana ngayarmika jila awuina. Amang khuira jila amang sāranu. Kolawui eina akha. Marākha ishi executive ngayarhaora. Member la makālāk jila Kola pashiva. Mai akhava kāda leirasai. Ot sāhaoda mapipaimana. Kāra lei ishi associate kho hi. Yaronnao maningmakho machakluilu. Awui yar mazangda ningai, chiyākha mamathāna thura. Chieina, mashāpaishina yo. Ishi ngarā i choksonaira dai. Phungcham Women Executive bing, iwui executive bing, ila zangra khangayar chili. Akhana rākhuimilu sai, laga iwui shella khaminu cho. Ishiwui vice chairperson kāda lei, apam hili rāda ana, pānglan chi khuimiranu. Hi Women Society wui vice chairperson na. Ana nganingkhami vang i ninglumtura eina sāda khalei kho, khararnaoli khangaso kajiwui ringkaphā chi hina. Chieina ngasoda, pānglan chi chieina tangsāhaokha ila nganingngai fuye. Kha taida leiya chi akha makhuira. Masamphangrang kajibing chi, samphangra kaji chi ninglumsālu, taida khaleibing chi. Chieina ngasoda, akhama ngathor hi, delegate saikorawui, churches saikorawui, pastor, associate pastor, kala chili ngasoda in charge khuilaga, pastor in charge khuilaga rāda khaleiya. Preigaharni, pastor preigaharni kaji kho, pastor mangli kaho maningmana, pastor preigaharni. Akhama ngathor, seihā sāngarumkhavai, nathumli phāzat akha ngarānmikhavai, ngahotda khaleina. Nathumli delegate li zangda khaleiya, kachichāwui church wui member na ava ngarāna mathālāk eina hāngmida lei, chivang nathum ningngai mathāya. Akhama ngathorva shaishilāk eina hāngmira. Chieina rāzangmiselu, aphei khani kakā sā hāngmikhavai ngarānda leiya. Chieina leikashiya pastor bing, associate pastor bing, thanrāda khaleiyabing, nathum saikorana ngathor ithumwui ngarānhaida khaleiya, host church na ngarānhaida khaleiya phāzat chili rāngarummilu, nathumli kaji hi saklāk eina khangahot sāna. Hieina ngasoda ithumwui khayāshi kapaiya awungala phāzat hili rāngarummikhavai saklāk eina khangahot kasāna. Hieina ngasāmsāsa, ngarai kachā akhama zimiksholi samphangluinaosa. Achon Soreiphili kachangkhat, ningshi kachangkhatta, ajawui program hili, ava ngarābing mang maningla, hili rākazip kahaiya delegates bing, officials bing, katonga hili rālaga, nali samphanglaga nawui sense of humor hina ithumwui ning kachungkha mathān ngasakta lei. Ishi Women Executive Committee wui alunglila, sāpai khava, thang khava, ali zimiksho nungpongdala ngayurpamngaiya kajila hāngrāda lei. Arui changla ishiwui committee members akhanala, mayā khava, a hi chungmeida, shok khava phāphara dala hāngrāda leiya. Hieina ngasoda ringphā kachangkhatta, aja ithumwui program hili, Varivarāwui sokhamiwui lungli, Varivarāwui lukhamashan leishi maron maronda shānkhuida, Varivarāli latluida masotmiluishitta leida lei. Program hi haokaphok thanghonwui eina, yarui katongana, ta request hi hāngrāshonda khalei, chiva khikhala jiakhava aja ishi TBCA wui alungli, office phungmida khaleiya cabinet secretaries bing hili thāda samphang khangai, introduction hi sāmi khavai hāngrāshonda khalei. Ishina introduce makasāwui maram lei jina. Khiwui vangla jiakhava ithumna program hili rāzang thang hon, ishi cabinet secretaries bingwui izer hi marāzangmada rāzang thang hon, ithumna hiwui special presentation hi milaga, ithum nathum katongali, aja ishi TBCA wui alungli ministry ngatei ngatāda singkāda khalei mapung phāngasakda khaleiya ojā ngarābingwui izerbing hi nathumli zakmai chithei khami eina ngasoda ithumna Varivarāwui kharinga tui hi lāsak einala nathumli hāngchiphun khangaina. Chiwui vang eina ishi cabinet secretaries khangatei introduce masāranglaga, iwui shong einala iwui amingva theihaira. I hi kachangkhatva itham ngalāna, kha Somdalli phurālaga Somdalnao sālaga pamda khaleina. I gaharali Ramyopam Rungsung, Somdalnao. A hi CISF wui sub inspector sālaga aruirui hi NDRF li deputation zatlaga, a hi Orissa li pamda leiya. Program hiwui vang ana tālāk eina pama jisālala, atam atamwui lungli, aja program hiwui lunglila seihā sāmida lei kho, ning haklāk eina athumli nawui leikashi chi hāngchitheilu kaji hi anala hāngpapama. Program hili rākazipda khalei nathum katongalila awui ringkaphā salamla mida lei. Hi eina ngasoda ishiwui cabinet secretaries bing hili maron maronda apam hili kāngasakngaiya, introduce sāmi mamānngaiya. Khare sāda ishiwui youth secretary sāda khalei Mr. Homreishang Muinao, ana kala ali awui izer Dr. Soreiphi Muinao, ani hi Thoyinaona. Dr. Soreiphi hina arui ishiwui MO sāda khaleina, ishiwui New District Hospital li, kala awui specialization hi pathology na. Chieina ishina ot manga, District Hospital li ot manga khuikā khavai lei jiakhava anili ngasanmilu. Hi eina ngasoda aja ishiwui Education Secretary Reverend Themshang Horam hi mangāvakli shoknganingmilu. Aja awui izer, amei Themwui izer hi awui ot manga khaleiwui vang eina Imphalli zatda khaleina. Nathumnala katheila zangda leira, ishi Women Executive Committee lila zanga. Ali MS Christy Horam jiya. A hi kachangkhatva Rongmeinaona, kha amei Themli phurālaga ani hi Kharasomwui einana. Kala hi eina ngasoda aja ishiwui Mission Secretary sāda khalei Reverend Theophilus Zimik, ojānala mangāli shokmilu, kala ojāwui izer MS Wanthuiphi Zimik, a hi Tangkhul Pastor Association wui Women Fellowship wui Secretary la sāda lei. Achon hi kachangkhatva Somdalnaona, Lungphu azeli phurālaga ojā ani hi Lungphu azewui nao sāhaina. Chimang maningla, nextly ishiwui leikashiya ojā Reverend V.A. Ayo Valui, Finance Secretary sāda khalei, ojāwui izer MS Pamreiphi Valui, nathumnala sai, nathum katonganala theiserda khalei ishi Women Executive Committee wui Vice Chairman, Chairperson la sāda khaleina, a hi Theivānaona, kha Teinemli phurāhaina. Hi eina ngasoda ishiwui Executive Secretary Reverend Dr. Mathotmi Vasha, Tanrinaona, kala awui izerna MS Ngreichon Vasha. Kala achon hina New District Hospital li staff nurse sālaga, ana ithumwui ot mangālila kachungkha ishiwui lunglila katom khamila kachungkha leilaga, hithāda ithum pamngarumda khaleina, kachangkhatva Teinemnaona. Aja hithāda ishiwui TBCA wui alungli ministry ngatei ngateida singkāda khalei hiwui lung hili, athumwui azak hi nathumli hāngchikachithei eina ngasoda matailāk eina ojā ngarābingwui izerbing hili nathumli introduce sākhangaina. Ot manga singkāpaida khalei hi athumwui katom khami, seihā sākhami manga, kala leishi khami manga eina ot manga hi khuipaida khaleina. Leikashi zakmai sāda ithumwui leikashi pangranla mingaida lei, chiwui vang eina ishi Women Executive Committee wui Chairperson sāda khalei MS Ningthingla Ruivanaona apam hili akhashi shokmilu. Chieina ishiwui presentation atam chila khuiusa. Nathumna atam kachida leida khalei ithumwui office hiwui lungli leida khalei cabinet secretaries wui vang, shimkhur ngarābingwui vang seihā sāmilu. Ithumwui mission workers bing hi struggle akhanava khikhala jiakhava ithumna miwui yaruiwui lungli, ithumna church members wui lungli sheba kasāla kachunga leiya. Hiwui lungli ithumwui vang biggest struggle akhanava khikhala jiakhava ithumwui shimkhur naongarābing hili seihā sākhami katom khami hi church members wui eina darkar sālāka. Atam kachida nathumna leikashi eina ithumwui vang seihā sāmichinglu kaji hi latluida pongailuishitda lei. Chieina ishiwui atam hi, ojā mangāli khashok ningmilu, mangāli photo la kakhui khamei khavai, chieina marong marongda makeup da achi, speaker wui eina haophok haosa. Maoja. Okay. Ishiwui mic hila akhashi arrange sāmilu. Aja Varivarana ithumli somida khalei hi shānkhuida Varivarali masotla mi ngarumngaida khaleina. Chiwui vang eina ithum laa special number akha nathumwui mangāli present sāngaida leiya. Ithumwui khamathā khon hi nathum katonga shāvai kasāna. Matakhak Jishu, hakkhamahai Jishu, namingli masot chikatli. Matakhak Jishu, hakkhamahai Jishu, namingli masot chikatli. Kaikha Jishu, phākhamatai Jishu, namingli masot chikatli. Moreiwui eina iliwui ming, thangkachida ili thangmi. Ali chihānda okthuichingrali, mashimānda ali okthuirumra. Matakhak kahai Jishu, phākhamatai Jishu, namingli masot chikatli. Matakhak kahai Jishu, phākhamatai Jishu, namingli masot chikatli. Namingli masot chikatli. Ningshilāk haira, Cabinet Secretaries bingna kachichāwui leikashivali thanrālaga, nathumwui rokshot khamathā chieina ithumli laa present sāmi kahaiwui vang kachangkhat nathumli ningkashi mida lei. Kala nathumwui shimkhur, kala nathumwui ministry li Varivarana zangkhami ngasālākranu. Aruila special number wui vang Calvary Hospital Phungchamli atam mida lei, kala chiwui thili offering khuikhavai ushers bingna ready sāmisālu. Ishina sāki kaji laa hiva, sāching kahai laana, Calvary Hospital program leidalei akhava, laa hi present sāchinga. Ajala ithum rākazip kahai manglā kachivali hāngngaiya. Aja laa hina khi hāngdalei khala, mikumona, sālāng kahai, sāyon kahai kachungkhala leisāra, Phungchamwui leikashi khon hi eina, laasak hi einala, pheomi ngaloksa, chumi ngarok haosa kaji hi, laasak hi eina shāki sāngaiya. Kharokli mayangmihaialu, kha maning hi eina, ithum Varivarali masotmirumsa kaji hi, shumeikha nathum saikorali hāngkhangaina. Thang kashara mibing, wungpamli kapareshi. Thank you. Ningshihaira Calvary Hospital li. Ara ithumna offering wui vang atam khuikhavai sāsa, aja hi special sālāk eina Women Union wui vang offering khuimida khalei hi Women Centenary Memorial Building wui vang khuimiki kajina. Offering wui laa KKL number 108 eina 285 hi sālaga offering wui seihā hi Reverend Homingson Yangya, Pastor, Maichon Baptist Church na sāmiranu. Mangāli pamda khalei choir na thānla nganingkāmiranu kala yaruina pamsa. KKL number 108 eina 285 hi sāsa. 285. sinā eina, hira eina kasā, hakmahāmeikap kaja, chuimeikap kaja wungramli pamda khaleiya sāshap pangshapa Kasā Akhava Avā Varivara. Katang makhavaiya wungnao, kharinga Varivarawui naomayara, nawui krush chiwui azingli, arui nawui sokhami pokhuilāka, nawui kahor kaptāmilāklu. Chaonaowui pheipāng kathak thāda, inaomayara kayākhana, inaongalāva kayākhana, lankhong singlaga ngashai kazat, athumwui pheipāng nana singmida mathingrik eina kupsanghaida, nawui mangāli ungningser haira. Athumwui pāng saikora athumna singda khaleina athumwui pāng tharmilu. Lan hi tharmida khuimilu. Chikat kahaiya nawui naongarā saikorawui khao chi khairen makhamasai thāda mamasai ngasakmiluilākalu. Kala Peterwui khaisuili nana ngasomida Peterwui pāng eina khaisui aman sakta, manglāwui wungramwui athā khayaoli pangshap shok khangasak chithāda, TBCA Women Union wui Secretary ali sakruma phungvabing, Women wui Centenary Memorial Building li shichin kada khalei hi akhoka maparki kaja, neinana khanuklala makaiki kaja, wan shimuina khaning kachuplala mangathāki kaja, atamwui yur chatnala, kala meinala, rot khamarat chui kapaiwui einala makānmida nana nganingkhamiya apamli shichin kapaiya lan kasāmilāklu da saikora hi Avāvali vākhavai, shongfa akhamang khangasā, Proho Jishu Khrista nawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Arui atam hi special number wui vang khare sāda Sorbung Baptist Church Women Society li atam mida lei, kala kakhaneli arui ngazin choir-seat khuimida khalei Kachai Baptist Church Women Society na atam khuimiranu, kala chiwui thili Bible pāmeiva Teli Rose Mashangva, Chairperson, Women Society, Choithar na Bible pāmilaga ishiwui matuimena atam khuimiranu, atam chi mathang mathang khuimilu. Rāzang kahaiya leikashiya Vareshinaobing saikorali hithāda pongaiye. Sorbungnaone, Women Society ne, laa lam sātheimane, kha akharokli azakli mayangmila, laawui kakhalat chi nganālakha, ichichā wuklungli mathuk kapai leiakha, mathuk khuisei kaji hi nathum saikorali kapone. Ishina laa sāki kaji title na, Prohona ngarān kahai shim chi shitkasangbing mangna zangra kajiwui laana. Prohona ngarān kahai shim chi shitkasangbing mangna zangra. kharing samphangaikha, okathui onothā haida, khanima Proho chili rāda, nawui morei hāngphat haolu. Phaningyanglu, leikashi ngasotnao, nawui mirin kali leili, thakta Proholi shitsanglu. Prohona aruila hodalei, morei kaphungabing rālu, imanglāli rāngasamkhuilu, khisāda na marāngaithu. Phaningyanglu, leikashi ngasotnao, nawui mirin kali leili, thakta Proholi shitsanglu. Thakta Proholi phākhuilu. Ringsin matuimiwui Bible text kashi kapā rumsa. 1 Samuel chapter 1, verses 1 to 18. Ephraimwui kaphung ramli khalei Ramathaim Zophim khali Elkanah kaho mi akha leisai. A Ephraim shangwui Zuphwui naomayara Tohuna kapharā Elihuwui naomayara Jerohamwui naomayarana. Ana prei khani ngashira, akhali Hannah hoi, khangatei akhapavali Peninnah hoi, kala Peninnahva nao leisai, kha Hannah nao maleimana. Mipā hina saikorawui Proholi khorumda phaphayā khavai, aramwui eina kum kachida Shilohli kāchinga. Apam chili Eliwui naomayara khani Hophni eina Phinehasna Prohowui pāngmon sāsai. Elkanahna phaphayā thanga, apreiva Peninnahlila, anaomayarabing eina anaongalāvabinglila yar sāmichinga. Kha ana Hannahli leishilāklala awui yar akhamang mi, kaja Prohona ali nao shumngasak haowa. Kala awui preivana malung thuikhavai ali thurngasakchinga, kaja Prohona ali naopam shungmi haowa. Chithāda kum kachida vāchinga, kala Prohowui shimli kakā atam kachida preiva china ali malung thuingasakchinga. Chiwuivang Hannahna maphāzāla chapama. Kala agahara Elkanahna Hannah khisāda maphāzāla kachap khala, khiwuivang hiyākha malung kharing khala? Naomayara tharāli i machongmeimala da hānga. Athumna Shilohli phāzākhui kahai eina Hannah thuihaowa. Atam chili Eli pāngmon Prohowui khorumshim khamong pheili pamsai. Kala Hannahna malung ringlāk eina Proholi seihā sāda wukkhananglāk eina chapa. Kala ana khangashit akha sāda hānga, O saikorawui Proho, kalikhada narao shanao iwui kakhanang hi theimida, kala ili phaningmida, narao ili mamalailākla mayarnao akha misi kaja, awui mirin peida ina Prohowui pāngli mira. Kala akuili kuisikhai maparmara. Ana Prohowui mangāli seihā sāda leilakha, Elina Hannahwui khamor khangatha yangpama. Hannahna ningli seihā sāda morchaimang ngathada akhon mashokmana. Chiwuivang eina khamarip shanao aili da Elina phaninga. Kala Elina ali hānga, Nana karankha sāngda marippamra, zam khamang horhaolu. Kha Hannahna ngahānkai, Khamarip maningmana amei. Kha ining kachotva shanaona, zamla, zamsheila mamangmana. Kha Proho mangāli ining phongkashokna, narao shanao ili makaphāvana da makhuimialu. Kaja iningli malung ringda iwui ningyāng makhaung chi matuishokda khaleina. Chieina Elina, Chingri eina zatulu, Israelwui Vare, nawui Proho chi ungshungmiranu da hānga. Kala Hannahna hānga, Narao ili nawui mangāli khalumashanmilu. Chiwui thili ana hanungda phāshak phāzāda ningkachot maleiluithuwa. Arui ngayā. Saikorali nathumna hithāda seihā kasāli ningsangda, Varivarali eina zangpapamda lei, eina zangpapamda leira. Kaman sālāk kahai khararchanna, kathālala, ithumna khararchan hi thuklāk eina machukakha, tamkhui kapai kachungkha zang kajina hili. Ithumna shilkhui kapai kachungkha zang kajina. Hannahwui khararchan hi Samuelli, Samuel hi lairik haklāk kahai, First Samuel, Second Samuel, haklāk kahai lairik akhana. Kha ithumna yangakha Hannahwui maramli chapter khanimangli sangmida. Thālala ithumna awui mirin eina tamkhui khavai kachungkha leidalei. Arui ngayā shilāk eina seihā kasāva kaji topic hili Hannahwui mirin eina ava akha sāda, shanao akha sāda, kachangkhat khamashunga seihā kasā chi khilāk khala kaji chi Hannahwui mirin eina ithum yangngarumsa. Kachi matāranglakha, ina khararchan akha hāngngai. Ina hi meeting kachungkhalila hānghaira, kha arui ngayāla hāngluishitngai. Atam akhali mi akha leisāya da hānga. A hi naomayara akhamang leiya chi. Varivarali katheiya mayarnaona da hānga. Chieina thangkachida awui mirin hi, awui zimiksho hi ana kathāda haophok khala jilaga, thuikhaleoda ana seihā sāya jida, Bible pāya jida, laga thangkachida awui zimiksho chi chithāda haophoka chi. Kha ana leishilāk kahai laa mi akha lei chimo. Chieina ngathor thuikachida ana seihā sālaga Bible pākha, alila leishilāk kahai, anala leishilāk kahai laa mi china awui ngalemli rāpamlaga, awui khaishangli rāpamlaga, rāsāzalaga, awui Bible kapā chili, awui seihā kasā chili teomeikha sheikhudaida, ana machuklaga hi maphāthura da ana machuklaga bazar li shoklaga, akhara akha shoklo khuilaga, hanunglaga akhama kathāva thuikhaleoda ana Bible mapāranglakha, seihā masāranglakha, laa mi chi akhara chieina akhungli hokkhuilaga petkuili hokhaowa jida. Petkuili hokhailaga awui phasāli masāzi kapai distance eina haimilaga, ngathor chi ana Bible pākhui, seihā sākhui, laa mi chila awui phasāli masāzi kaji, kha awui ngalemli petli lumtur eina pamkhui, seihā sākhui kahaina bathroom li zanglaga amai matatkhuilaga shoklaga laa mi chi chihomi. Da thangkachida ana hiwui process hina awui zimiksho chi haophok kaji. Thuikhaleo laa mi chi hokhai, Bible pākhui, seihā sākhui, bathroom li zanglaga amai matatkhuilaga shoklaga laa mi chi chihomi, chihomi ji chimo. Naomayara akhamang leida naopa hila, ya, ishāvāna sāda khalei hiya phānaiya. Ila rar kaji eina hithāda sāngaiya da machuklaga, rarsang maman, rarsang maman chieina, kachangchangda naomayarapa hila shim panlaga shim tungda, ngateida shimli vāpamthui kahai tharan, anala ishāvāna sāchithei kahai chi da phaningunglaga, iva Bible mapāngaimana wo ji jiakha naomayarapana thāda lairik akha pāhaokhanei, laga seihā thāda sāhaokhanei. Ya, ishāvā, laa mi akhala kaidai. Da makhaleiya laa mi chi vālokhuiya jidai. Kharala hokdai. Da kharala lokhuiya jidai. Thuikhaleoda ana awui lairik chi mapāranglakha, avāvana kasā thāda laa mi chi hokkhuilaga petkuili hokhailaga, ana pāngai lairik akha pā, seihā sākhui, bathroom li zanglaga laa mi chi chihomi, chihomi ji chimo. Naomayarapa hila nao akha leida, naopa hina avāvana sāda khalei chi ngashan yangmaman, ngashan yangmamanlaga, ishāvāna sāda khalei hiya khilāk khala chang. Kha thālala, ila rar chieina hithāda sāngaiya da machuklaga, naomayarapa hila rarda shim panlaga shim tung kaji eina, avāvana sāchithei kahai chi phaningunglaga, ishāvāna kasā chi ila sālākra. Kha iva lairikla mapāngai, seihāla masāngai, kathāosi. Oh, ishāvā laa mi akha kaidai. Ishāvā thuikhaleoda laa mi chi petkuili hokdai. Lairik mapāngaimana, seihā masāngaimana. Kha ishāvāna kasā teomei kaji i sāngaiya jihaoda, lairikla mapāluimana, Bible la mapāluimana, seihāla masāluimana. Laa mi akha vālokhuilaga, thuikhaleoda laa mi chi akhungli hokhai, petkuili hokhailaga, bathroom li zanglaga amai matatkhuilaga, laa mi chi chihomi, chihomi ji chimo. Khararchan hi ina pākhuilaga, thāda ina machuklaga, ya, da mipa hiwui shimkhurwui traditions mathang mathang pass down sāda khalei yangakha, marakhaliva hi ithum Tangkhul Vareshi ithumwui mirinlila ngaruilākda leisai. Avāvana laa mi kahok chiva, laa mi kahok china khamataiya sāda kahok maningmakho. Bible kapāli disturb sā chieina, seihā kasāli disturb sā chieina, laa mi chi kahoknei. Kha naothot, naothot tāmaman chieina, khamataiya chi hershok maman, khuishok maman, khuishok maman. Khikha makhaningapa china sakmeida khuimaman, sakmeida khuimaman. Seihā kasā eina haokaphok, laa mikahok eina vātang jidai. Aja ithumwui society li manganāshilu. Kathāda ina church li yaozatlaga, aja ithumwui church li ithum kachungkhana, ta iwui church hi kathāda seihā sākhameiya, iwui women society kachangkhat manglāli mathuklaga Varivarāli katheiya society ngasāsi khala chang kada kaphaning hi machungjihaidai. Kha aja ithumwui society li saklāk eina machukda khalei khi do? Executive li ashiwui shangkathum zanghaira, masāpaimana. Ishiwui shang mazanglākmana. Kathāna hi ishi shimkhurna sāra. Kathāna hi ishi shimkhurna, tui kasing chi ishi shimkhurna sāra. Kachipa hina sakmeida khuilaga, ithum kachungkhana, ta kathāda ithumwui society, ithumwui church hi Varivarāli nganaimeida, Varivarāli ngashikmeida, manglārinli thukmeida seihā sālaga kharinga mirin ringpaira khala kaji hi sakta makhamachuk thai. Aja ithumwui thot hili, ithumwui society li darkar meithui kaji khamataiya chi, kashāng chimangnala maning kaji thai, kathem chimangnala maning kaji thai, kachungkha tamkakhui chinala mashap kaji thai, thāntheilāk eina kathān chinala mashap kaji thai. Kha ithumwui society li darkar meithui kaji hi, seihā kasāva kathāna, seihā kasāva ava, seihā kasāva naongalāva kaji hi ithumwui society li darkar meithuida leiya kaji hi ina machukkhuiya. Atang ithumna pāshok kahai tuipam chi ithumna yangakha, Samuel rākapharā atam hi Israelna ringphālāk kahai atam maningmana. Ithumna Samuelwui atam hi ungva ungvāna khamunga atamna. Kala Samuelna khanaowa ungva ungvāna. Hi Judges kaji, ungva ungvā kajiwui lairik chiwui eina continue kasāna. Arui khararchan hi Samuel hi rarkā chieina Israelwui ungva ungvāla sā, a hi marānla sā, laga ana Israelli, Israelwui thotchanli khangachei kachungkha khuirāmi jidai. Ungva ungvā akatang chili pākha Israelwui kharing kharak chi kathāda leisādo, atam chitharan Israelli awunga maleisāmana, kachichāwui mashun ning athishurda pansai. Kachichāna thāda sākhangai ngai sālaga, Varivarana hithāda ringlu kaji chila malaiser hailaga, iwui ningkhān, ina sākhangai, ina hi phāya jiakha thāda chi sā kaji, Varivarawui ningkhamili mashunga yona kajipa chila mamachuk kaji, thāda iwui sākhangai ngai chi sāngaroklaga pānkasā atamna jidai. Ungva ungvā chi pākha yang, thāda homahālāk kahai khararchanla kachungkha zangda lei kho. Varivarana kapangkhui kahai yur, Varivarana leishilāk eina supkakhuiya yur chi, Varivarali makatheiya yur akhana masākhangayi, kharing kharak eina tangdala sā kajidai. Ithumna ungva ungvāwui chapter 19, 20 chi pākha, Levina awui angashirva awovawuili yāmunghaida vāhokakhui tharan, Benjaminwui konung akhali vākhangasām tharan, chiwui mibing china shimchun sāda khalei chili rāngapon kajidai. Mayarva chi khuishoklu ngasopikahai da. Varivarana kapangkhui kahai yur chi chithāda okthui kajidai. 1 Samuel chapter 2, 3, 4 pākakha, athang pāshok kahai Phinehas eina Hophni hina Varivarawui khorumkhavai shimli pāngmon akha sāda otram ngatsi mamanlaga Varivarali morei sāki kaji mangachee kajidai, mathang marangki kaji mangachee kajidai, makhayak kajidai. Thāda yang, chotlāk eina, khananglāk eina, pungapālāk eina leida khalei atam hili, Varivarana Israelli Samuel kaji hi chihorālaga, Israelwui thotchan hi ngacheimi kajina. Awunga maleikasā chi, Samuelna Varivarawui kakaso lungli thao neomida Khare sāda Saulli thao neomi, kakhaneli Davidli thao neomilaga, okathui katongana khangachāna wungramla semkā ngasaklaga, chili tāmeikharda, okathui katongali sokhami samphangra kho da Davidwui wungpamkhong katang mangavāmara kajiwui tuingashit Samuelwui ministry mangā eina samphang kajidei. Kha Samuelwui khararchan hi Samuelwui eina mahaophokmana wo. Naoshimva akha, Hannah kaho, preinao akhawui eina haophok kajidei. Chiyākha sokhami, tarākha ngashanvālaga samphang ngasaka mi akhawui khararchan hi, ngathumda Varivarāwui kali, Varivarāwui mangāli seihā kasāva, khipākhanala matheikhamiva, Hannahwui khararchan eina haophok kho. Hannahwui mirin chi mapaimana. Atam chitharan ithumna chiwui context chili khayang tharan mapaimana. Chotlāk kajina. Khiwuivang khala jiakha, atam chitharan nao makhaleiya shanao, naoshimvabing hiliva Varivarāna maleikashina, Varivarāna nothākahai shanaona da mibingna khuisai chi. Chiwui khangashei, chiwui kachot kaphungmang maningla, athang ithumna pātākahai Elkanahwui preiva angashirva Peninnahna atam kachida ali zailaga, manashilaga, malungvāt khavai sāshon kaji, thur khavai sāshon kaji, chiwui khangashei, chiwui maikashi, chiwui kachot chi phung kaji ai. Zingkum akha maningmadei, khani maningmadei. Ithumna yang Bible liva exact mazangmanei, kha ithumna Midrash kaji lairik chili yangakha, hi Hebrew khareli kapikahai Bible wui Hebrew text wui commentary na da hānga. Chili athumna kahāng chi, zingkum 19na chi, Hannahna Varivarāli seihā sālaga nao mikhavai khangarai hi, zingkum 19. Manakashi, kazei, thur khavai thāda reo kapam chi ana khāngpam kaji, zingkum 19. Mapaimadei, chotda leiradei. Kha thālala ina Hannahwuili thāda saklāk eina ina tamkakhuiva hi pālaga, ya, ta mikumo akha sāda marakhaliva chang, Hannahla thāda Peninnahli malungvātlaga thāda ngakaikhala, ngahānkala, agaharanala ali leishimeihaoda, i sāsā chi chang marakhaliva, i gahara hi iwui michangchang khavaila, thāda alila suiphaneplaga, angashirvali sāshida sākhavaila sāki jihaida i kajila thāda machukvā kajina. Kha Bible li chi mazanglākmadei. Hannahna awui kachot katonga chi Varivarāli vālaga, Varivarāli seihā sālaga, Varivarāli awui kachot katonga chi pour out sāi jidei. Awui khangasheiwui vang, awui kaphaning mungkashungwui vang, awui khongnainaoli, awui ngasotnaoli, awui kakhā chi maheirormanei jidei. Marakhali ithum hi, ithumwui mirinli iwui kakahao, iwui ningkachāng maungkashung tharan, ithum Varivarāli vāki kaji mahutliva, Varivarāna somikahai khongnainao akhawui mirin chi ngashan yanglaga mashat thuihaodei. Ngakhunta khavai hotnā thuihaodei. Athumwui maramli tarākha matui thuihaodei. Iva Varivarāwuili vālaga seihāva masāngai kaji, kachot chi phungmamanlaga Varivarāwui sokhami samphangngai mi akhawui mirin chili ngakhunta khavai hotnā zat kaji. Hannahna awui khangashei kachot kayākha leisālala, mi akhali awui khangashei, awui makatun chiwui vang awui kakhā chi maheiror kaji, malung mavāt phāphā kaji, kha ana Varivarāwuili vāzanga jidei. Varivarāli seihā sāi jidei. Leikashiya avangarā, aja hili rāzanghai avangarā, nawui seihā kasā mirin na kathālākli do? Nawui seihā kasā mirin kathāda zatda leili do? Aja seihā kasā kaji eina church li kālaga, thāda yarui ashangva seihā sāsei jiakha kasā chimangli kahāng maningmakho. Khangathum makali, nawui naowui vang, na gaharwui vang, nawui society wui vang, nawui church wui vang, kayākhana chara tālaga seihā sāda lei do? Hannah kathā preiva, Hannah kathā ava. Ishi Tangkhul Baptist Churches Association wui ava ngarābing hili, shanaobing hili, kayākha zangsāni khala chang. Ina Andrea Toma da mayarnao akhawui khararchan kapā samphangai. Andrea Toma hi Hungary wui nane. 1945 li, Second World War atam chili, ali Soviet Union shipaina, Soviet wui shipaina tukkhuilaga phātop shimli sanghaowa jide. A zingkum 19 mang leisā kajine. Atam chili, zingkum 19 mang leisāda phātop shimli sanghailaga sāshilāk eina sāmi ji. Laga aliva solitary confinement li hai ji. Kajipava mi khipākhali, room akhali, khipālikhala khararchan masāngasakla, amangli pamngasak kaji. Laga ali 2000 li chihomide. 2000 zingkumli masāngrangde. Zingkum maga kateokha lāng mangāli yang chihomi jina. Ana phātop shimli kapam hi zingkum 55. Mi khipālikhala khararchan masāla, amang 55 pamlaga 2000 li ali phātop shim eina chihomihaosei da chihokashok atamli, a hi kapā thāhaowa jide. Tuila matui phāphāhaowa jide. Chieina jail li yangsangda khaleibing china, oi, hipa hi machiholuisei de, pāhairava. Ning maphāthura, machiholuisei da machukda leilaga, athum chi ngasan ngaroklaga, ai, thālala, ngasanvasei da ngasan chieina, psychiatrist akhana rāyanglaga, ai, a hi pā kachangkhat kahai maningmane, makhaningva sāzaire, kala hi sāngnada tui hi mamatuithuda, tui khamatui hi malai kahai thāda leihaire. Kacho, ithumna counselling sāmige. Laga, ithumna counselling sākahaiwui thili, thāda khikha mathāmara, phāhaora, normal ungtāhaora da mayāngaroklaga ali phātop shim eina, ali mazatshok ngasakmane da hānge. Wheelchair li pamngasaklaga, phātop shim eina namshokki ji. Phātop shim eina namshoklaga, phātop shim eina shok khaleoda ana khi pokhala jilaga, Andrea Thomas hina yang, a kashok atam chi zingkum 75 to 76 leikasāne. Zingkum 19li phātop shimli zanghai chi. Zingkum 75 kathā, 76 kathā kaikasā atam chili, phātop shim eina shok khaleoda ili kala ringayotmilu ji. Ili mingshan akha milu. Chieina ali kala ringayot chi khuirāmi ji. Kala ringayot chi khuirālaga, khuirā khaleoda ana kala ringayot chi khangkālaga, awui azak chi yanghi ji. Second khani kathum mang jida ana khayang chi. Second khani kathum mang yanglaga kala ringayot chi haita hailaga, amaili pāng eina kakafulaga, wuk-khananglāk eina, ngasheilāk eina chaphaowa jide. Khiwui vang do, zingkum 55wui mangāli, awui azak khi kathā khala da, zingkum 19 mangda leilakha, kala ringayotli yangkahai, nganuizon eina leikasā, amai manatlāk eina leikasā, yaronshap atam chili, kala ringayotli kachihān puiting eina khalei atam chili, kala ringayotli yangkhuikahai zakmai chieina, 55, phātop shimli pamhailaga 75, 6 kakahai atam chili, kasāngwui thili kala ringayotli rākhayang tharan, ahuila nganirhaira, kachihānla shimānserhaira, minala pāhaira da khuihaira kaji. Chiwui condition chili ana awui amai chi yanglaga, mayangrarmada, ngasheilāk eina, khananglāk eina chappai jide. Andrea Tomawui khararchan chiva, thāda ithum mikumowui, akorwui zakmaine. Kachangkhat avungarā rāzangkahai, Varivarana nali yangtālaga aja, Vareshinei da nana zatda khalei mirin, zingkum kayākha hairakhala matheimane. Women Society wui kathānanei da zatda khalei, zingkum kayākha hairakhala matheimane. Kha kachangkhat Varivarana yangtālaga nawui manglāwui zakmai chi yangsi kaji chang, ringphāni kakhanang sāni do. Nawui seihā kasā mirin, na kathāda ringlākda lei do? Aja ithum kachungkhawui vang, seihā kasā hi spare tyre thāya. Tyre chi masi vāthaida shongfali mapanranglakha eina tangda, sakta makhui kaji. Kakhanang kachot marāranglakha eina tangda, seihā kasā hi thāda option ngasā kaji. Kakhanang mangli Varivarāli seihā sā kaji. Laga ithum hi Vareshinei da zingkum 100 lānghaira kho. Nawui seihā kasā mirin chi na kathāda okthuilākli do? Hannahva awui kachot, awui khangashei, awui makathuk katonga chi Varivarāli heishoklaga, pour out sālaga, Varivarāli ningtonglāk eina, Varivarā na maningakha i upai maleimanei kaji hi, a ningtonglāk eina Varivarāli hamsanglāk kaji. Na chithāda Varivarāli hamkasangva, seihā kasāva, ava akhamang sāda lei do? Ithumna yangda kha Hannahna seihā kasā chili ningtonglāk eina, Varivarā, ili cho, nawui mayākhami leiakha naomayara akha milu, kahaolāk eina po kajina. Kha awui ningkatong chi, Varivarā nana mihaoda, nana milala iva, nana khami chi nali miluishitra kho. Awui ningkatong chi. Ina hi machuklaga Hannah hi Varivarāli khangashik, Varivarāli seihā sāda, Varivarāli ngavapda kharing mirin kajiya, Varivarāwui eina pokakhui mang maningla, Varivarāwui eina pokakhui eina ngasoda, ithumnala Varivarāwui vang chikat khavai kachungkha leiya kaji hi phaptā kasaksak kahai shanao akhana da i shānkhui kajina. Varivarāli seihā sāda, ithumna Varivarāli khangashik tharan, Varivarāli pokhui khavai mang maningla, Varivarāli khangashik hiya pokakhui mang chi maningla, pokakhui chila sharuk akha kho. Kha chieina ngasoda, ithumnala Varivarāwui vangda ningtonglāk eina chikat khavai leilāka kaji phaptā shingkhui kahaiya shanaona da i shānkhui kaji. Da, kachangchangda ana Varivarāli kapo chi ana chikatlākta. Naomayara Samuel hi Varivarā nawui vang sālāklu da, aman saklāk eina, kahaolāk eina, awui vang aman sakmeithui kaji naomayara chi, ana Varivarāli chikatlui kaji dana. Aja nawui vang khina aman sakmeithuida lei do? Khayānala, lannala, nawui naongarābing china, nawui naongarā mathāda tamkakhui kachina nawui vang sakmeithuida leila? Na mamaishi khavai kajipa hina na sakmeithuida leila? Kha khamashunga seihā kasāva, khamashunga Varivarāli khangashikvava, awui sakmeithui kaji chila khamashunga seihā kasā hiva Varivarāwui eina pokakhui eina ngasoda Varivarāli ningtonglāk eina chikatta jikho. Varivarāli mi jikho. Aja khananglāk kahaipava yang, ithumwui society hili, ithum hi seihāla sā kaji, laga thāda kakapikla kapik kaji, thāda fasting la khui kaji, mamashungmanei kaji, theitheilaga chila thāda sāmaman kaji. Fasting la i zatmeithui, kakapiklila i zatmeithui, seihāla i sāmeithui kaji thā, mili khamashatla ina mashatmeithui. Kachangkhat khamashunga seihā kasāla chi. 2015 eina ishipava ini hi Ukhrulli kapamphok e. 2015 eina. Zingkum shini kathā, laga chiwui amatak chili zingkum khani kathā Imphalli tāpamlui jina ini. Laga 2019 apeilamga 20 li khala ini kālui jina. 20 apeilamli kālui jina hili, Ukhrulli. Tashilāk eina ina Ukhrulli kākapam hili, ina thāda khananglāk kahai observation khani kathum kathei hi yang. Church la thāda kāser kho, fasting jikhala thāda zatserda lei kho. Kha shim hanung chieina khongnai khani hi thari ngapai khangarokwui, machāngarokmada, church akhali seihā sākhangaruma, shimkhur khani chi khongnai nganailāk eina khongnai sālaga mangahān khangarok, tarak kayākha lei kho. I fasting vālaga, shim hanunglaga, iwui khongnaiwui ngalei feet akhamangla lei, ina ngapaiwui vai machukda khalei. Makhalei maningma kho. Kachangkhat khamashunga seihā kasālākla. Hannahna awui sakmeithui kaji chila, Varivarāwui eina saklāk eina pokakhui chi, ningtonglāk eina chikatda, awui mirin, kala ana pokhuikahai naomayarawui mirin, Varivarāwui vang sāngasak chi. Aja ithum seihāla thāda sāser kho, church la kāser kho, UBC li zingkum kathum pamsai da thei, fasting chi kathāda church la puiching chithā, kathāda ithum Tangkhulwui situation hili mashungmeihaira, phāmeihaira kajila makhalei thāda machuklaga, thākha ithumwui seihā kasā kaji hi mashungda phap matāthu jihaidai. Ithumwui seihā kasā kaji thāda church li kālaga, miwui mangāli pāngkhānglaga seihā kasā, miwui mangāli thāda yarui katongana seihā sākha ila, thāda iwui pokhangai chi pokhuilaga china seihā kasānei da machukda khalei haidai. Seihā kasā mirin chi chili tāmeikharei. Seihā kasā mirinva thangkachidawui mirin, nawui mirin chi Varivarāna ringngasak khangaiya mirinli kharing kaji hi Varivarāna chi saklāk eina khui. Nawui mirinna ningtonglāk eina Varivarāli chikatlaga, nawui seihā kasā mirin chi thāda church li kālaga, ashangvali vālaga, seihā sākhanum mang chi maningla, khangathum makali seihā kasā eina ngasoda, thangkachida nana ringda khalei mirin chili, i mashungmeida, leishitheimeida, pheomitheimeida, ina hi mashungai jiakha mashungai da nganingkashap, hi maphāmanei kakapiknei jiakha kapikai da nganingkashap. Ava, shanao, masāngasakngaina jidai. Chikathā chili, khamashunga seihā kasā, kala Varivarāna ningyāng ungkapaiya seihā kasāva kaji hi, chikathā chili hāngda leira da iva shitsangai. Aja ithum conference li rālaga, hi eina hankhaung tharan, leikashiya avangarā, ithumwui seihā kasā hi, thāda meeting li seihā kasā china matangsei. Thāda fasting li seihā vāsākakhui china matangsei. Kha kachangkhat iwui mirin hi, seihā kasā eina ngasoda, thangkachidawui mirin, mashungda kharing kaji hi, ithum mirin vang sāngasaklāksei. Ithumna khararchan chi pātākha, Hannahwui seihā kasā Varivarāna ngahānkāmida, naomayara akha Samuel kaji hi pharākhui ngasakta chapter 2 pākha, Hannahna Varivarāli ringphānā haida masot khami laala ithumna kapā samphangdai. Varivarāli ningtonglāk eina kapo, Varivarāna ngahānkāmilāk kho. Kala ithumwui Varivarā hiya sāshap pangshapa Varivarālāk kho. Leikashiya avangarābing, aja nana nawui mirinli kachot makathuk kachungkha leihaoda, nana nawui naomayarali, naongalāvali, ngasotnaowui thāda kashan kachon yangpailāk eina malomirarmada, ngasotnaowui thāda atam atamli darkar sāda khalei chi mangarinrarmimada, chiwui vang marna makhanang ngasakngaimanei. Kha nana khanangki kajipava, nana nawui naowui vang nana khuktida seihā kasā maleimanei jiakha, chili khanangkhamei maleima kho. Chili khanangkhamei malei. Chili ning katatkhamei maleisāmara. Athang ina hāngula, nathumwui mangāli nganingda khalei i hi, ishāvawui seihā kasā mangā eina aja nathumwui mangāli nganingda khaleinei kaji hi, iwui mirin khararchan chotlāk eina haophokai. Leimanna akhung kashungda, katam kasā hi vāpaini ka mavāpaini khala da khamachuk shimkhur eina rai. Ishāvā hi government ojānei, kathālala leiman chungna haida tolop shimli mathāda mungkazang. Leimanwui khangashei hi nganuilāk eina thei ithumla. high school li kāda leina kha. Chotlāk eina rā kho. Ishāva hi lairik mathāda matamkhuimana. Zingkum khanimang school kāi chi. Ishāva hi Tangkhul Bible pāshok theiya, Tangkhul laa pāshok thei. Chieina lāngda a khikha matheimana. Kha ina nganuilakha ina phaningungching kachi akha lei ishāvali. Ithumna ngayā sailung marakhali thuimathuk akha, ishāva hi akhon shoklaga chaplaga, nao avāvawui aming singlaga, seihā sāmilaga, ya Varivara, iwui mai kashi thāda chang, iwui naongarābingli mai mashingasaklu. Akhashimang maning kho. Tarākhashida ishāvana chaplaga seihā sāda khalei chi thuisākhui, thuisākhui jida. 2002 li Shillong li kālaga, camp akhali vālaga, ina Varivarali, Varivara, iwui mirin nawui vang sāhaoki da khuktilaga, chara tālaga, chaplaga seihā kasā tharan, first, iwui ningli azak rākazang, ishāvawui azak rāzangda. Varivarana ishāvawui seihā kasā ngahānkāmihaira kaji chi iwui ningli rāzangngasak. Chotlāk eina ringkakā mirin aja ishi chinaongarā teomei teomei tamkhuida, kachichāwui ot mahaklala kateoteo nganingserda lei kho. Seihā kasāwui pangshap, seihā kasāwui sokhami, avangarā khangapat mangapatlāk makho. Mangapat makho. Aja conference li rāzanglaga aja ishiwui theme na ruikakhui. Hili rāzanglaga shim hanunglaga, ava akha sāda, naongalāva akha sāda, aniva akha sāda, hanunglaga iwui shimkhur chi seihā kasā eina ruikhui khavai ithum hotnāsei. Naongarā chi seihā kasā eina ruikhui khavai hotnāsei. Iwui naona khayon tharan thāda mili maphen phaphaihaila, mili thāda mahersangmi phaphaihaila khayon chi, Varivarawuili vālaga, seihā sālaga, naowui vang khuktilaga, shimkhurwui vang khuktilaga, society wui vang khuktilaga, seihā sāda, ithum shimkhur, ithumwui nao, ithumwui ram, ithumwui society seihā kasā eina ruikhuilāksei ithum. Avangarā, ithumwui sharuk kachungkha zanglākda lei kho. Ithumwui sharuk kachungkha zanglākda lei kho. Ina khararchan hi hānglaga kupsanghaora. King George IV, England wui awungana. 1939 li, atam chili England eina Germany hi rai sāsai. Atam chili England wui awungana athumwui tradition akha lei chi, zatkhana. Zatkhana chiva khikhala jilaga, 25 December Christmas zimiksho hili, awunga hina awui ruichumnao katongali 25 December hi BBC radio li, TV maleisāmada atam chiliva, BBC radio li ruichumnao katongali ana address sāsā ji jidai. Address sāchingi ji. December 25, 1939 li King George IV na awunga kasā atamli, King George IV hi tui mathāda mamatuitheimana da hānga, stammer sāi ji. Yaruili khanganing hi ngachilāka ji. Awui movie akhala leiya, The King's Speech da. A hi mamatuitheimada ngachirangrang eina a hi matuikhavai saklāk eina ngarāna jidai. Laga Germany eina England hi raila sāsāhaoda mi kachungkha hi ngachilāk eina, ta kathāda vātangni khala chang ithumwui ngalei hi. Rai sālaga thāda shimānhaoni ka kajiwui khangachi lungli, athum hi 25th December hi kumthar hi kathāda rālākni khala chang da ngachilāk eina, chihuilāk eina ngaraida khalei atam chili, King George IV na awui ruichumnaobingli hithāda address sāi jidai. Ana address kasā chi ina pāshokngai jini. A new year is at hand. Kumthar ithumwui nganaichang ithumwui thāda ngalemli rāzanghaira kho. We cannot tell what it will bring. Kumthar hina ithumwui vang khi khuirāmini khala kaji ithum mahāngrarmana. If it bring peace, how thankful we shall be. Kumthar hina chang, chingri kahai khuirāmisi kaji, ya, kayākha ningshira do. If it brings us continued struggle, we shall remain undaunted. Kha kumthar hina thāda ithumli kachot kachāng khuirālala, ithum ning masuitālākmara jidalei. Chi hāngngailakha, ana Manny Haskins na kakapi lāsem, The Gate of the Year kaji lāsem chi ana quote sālaga chieina vātangda awui speech chi. Lāsem chili khi hāngkhala jilaga, "I said to the man who stood at the gate of the year," ina zingkumwui ngaveili khanganinga mipa chili ina hānga jidalei. "Give me a light that I may tread into the unknown." Ili kahor milu sai, ina makatheiya shongfa chili zatvā khavai ili kahor akha milu sai da ina zingkumwui ngaveili khanganinga mipa chili poya jidalei. Kha mipa china ali hi ngahānkai ji. "Go out into the darkness." Tangkhamang chili vālu, shoklu. "And put your hands into the hands of God." Nawui pāng chi Varivarāwui pāngli sangmihaolu. "That shall be to you." China nawui vang better than light. Kahorli phāmeikhara kho, ning nganungmeikhara kho, and safer than a known way. Nana zatchinghai, nana phumngai shongfa akhali kazatpali tangmang tinghai sālala, Varivarāwui pāngli nawui pāng chi misanghailaga shitkasang eina kazat chili ning nganungkhamei maleimakho kaji hi England wui ruichumnao katongali ana chithang address sāda hānga jidalei. Leikashiya avangarā, okathui hili okthuida leilakha eina tangda, katung, kakā, kachot, ringkaphā, ringkashi ithum ngashungchingra kho, samphangchingra kho. Kha chitharan kachot kachāng samkaphang tharan, iwui mikumowui yang pangshap eina thāda ina sākhuira da mahotnala, kha ithum Varivarāwui kaphaning chi khikhala da seihā kasā eina Varivarāwui kaphaningli hamsang theilāk eina hamsangda, seihā kasāva, ava, naongalāva, aniva ngasālaga, nana nawui shimkhur seihā kasā eina ruikakhui mangā eina, nawui khongnainao, nawui tang, nawui ram, Tangkhul vāshungda sokhami samkaphanga chikathā seihā kasāva avava ngasākhavai Varivarāna somiranu. Hannahwui seihā kasāmang chieina Samuel pharākhuida Samuelna Israel katongawui thotchan ngachei khangasak mang maningla, awui ministry manga eina mikumo katongali katang makhavaiwui kachihān, Jishu Khrista, Davidwui naothot naothot eina rāpharāda chiwui kachihān khami thāda, aja ava akhamangnala i seihā mashunglāk eina sālaga okthuira kaji tharan, Varivarāna nali shichinlaga mi kachungkhawui vang sokhami ngasāngasakpai kho. Chikathā mirin ringshap khavai ithum Varivarāli thangkachida chihānda seihā kasā china khamataiya ngasālaga avangarā ithum okthuilāksa. Varivarāna somida, ishi TBCA li leida khalei, Luiramli leida khalei avangarā, achonngarā, aningarā, nathum katongali Varivarāna somihaoda, seihā kasāva akha sāda ringkashapwui vang, nana nawui shimkhur, nawui society, nawui tang, nawui ram, Varivarāwui kaphaning lung chili ruikā kakhuiya chikathā pangshap nathumli Varivarāna sangmiserranu, Varivarāna somiranu. Amen. Varivarāwui tui hiya matakhak hai kachanga. Tuithar maningmana, khararchan kathar makhaning thāya. Hannahwui khararchan kathar maninglākmana. Kha shākhui kachida tuithar thāda shākhui ngasaklaga, tamkhui khavai apong kachungkha leisāshona. Varivarāwui tui hiwui vang ningshi kachangkhata, kala Varivarāwui tui tharzari eina tammida khalei amei homlila ningshi kachangkhat haira. Kala athang Cabinet Secretaries kala awui preiva ngarā, kharangarāna ithumli laa mathālāk eina sāmihaira. Athang Phungchamwui Women Chairperson na hāngkahai thāla, Ojā Mari Shanglong, Ojā Them Shanglongli chākkida sāya chi. Athumna mayar mathālāk eina, Ojā Homlongna hili kālaga, gentle sālāk eina ithumli tammida khalei hi athumna sākakhui maningmana. athumwui preiva ngarā, ojā ngarābingna lāke, necktie masikhami, pheihop kashut milaga athumli man ngasakta khalei, ningshi kachangkhate, DBCA churches hiyākhawui kathāna sāda khalei, gahara preivali mathālāk eina katomilaga, church hiyākhawui members bingna khayāshi kapaiya, leishi kapaiya ojā ngasā ngasakta khalei chiwui vang, families binglila ningshi kachangkhate, kala DBCA wui cabinet secretaries bing, kala nathumwui family li, ithum saikora khayāshichingra, leishichingra, kala ithumna khayākashi, leikashi chieina, nathumnala mayāmeida, pingpangmeida otram ngathāmilāklu kaji hi hāngchiphunngaiye. Arui ngayā program li sharuk khuimida, Varivarāwui ming tekmatei ngasak kahai saikoralila ningshiye. Arui ngayā hi ithumli Kachai Women Society na choir seat pāmida khaleine, laa lumlāk eina thānkhami chiwui vangla ningshiye. Arui ithumna program kupsang mamānda kakup laa KL number 25 theme song hi sāluishitra, kala kakupwui seihā hi Reverend Shingreingam Khamrang, Pharung Baptist Church wui yaokahomana sāmira. Chi masāranglakha ina kachithei khani kathum sāluishit haoke. Akhamawui program, akhama ngathorwui program hi 7:30 AM li haophokluishitra. Kala choir seat hi Women Society, Lunghar Baptist Church na pāmira. Special presentation hi Siwi na khuikāmira, kala ithumli lumashan katheiva kaji hi Madam Ngayailei Chahongnao Lunglona tamchitheimiluishitra. Ithum saikorawui vang sokhami atam ngasāluishit khavai, arui ngayā ichāna, ichāwui camp li unglala seihā kasāli phaningungmilu. Zingrot rina mahapkhano khavai ithum Varivarāli poluishitse, ichāwui wuklungli kala camp li unglala chi seihā kasā mamalaimilu. Kakhaneli, aya tamchithei kahai, ithumwui workshop li mental health self care wui maramli tamchithei kahai Miss Masotlan Rivanaona handout mishok haida leiye. Chieina akhama ngathor hi moderators bingna kapam apam chili samphangpaira, women chairperson kala secretaries bingna ithumwui apam chili rāngarānkhuimilu. Kakathumali akhama ngahānki kachi laa competition wui vang akhama makatot khavai, kala arui tari eina ungpi khavai, ungtamthuihai khavai lottery serial number kashup hi arui ngayā sāhaose. Chieina service wui thili nashi church avuvu zangki kachi church participants bing china moderators bingna pamda khalei chili nathumwui serial number chi rāshupkhuimihaolu. Ithum saikorana nganingkalaga KL number 25, 25 eina masotmi ngarumsa, kala kakupwui seihā Reverend Shingreingam Khamrang, Pharung Baptist Church wui yaokahomana sāmiranu. Mashan leikashi pemting kahaiya, Kasā Akhava Varivarā nali ningshi kachangkhatta. Ngarān kahaiya DBC Women Union Triennial Conference zimiksho haophok thang eina thuida, aja rāshungda, Varivarā nawui rao kayākhali, maram kayākhawui vang ithum saikorali Proho nganākhui ngasak khavai, ngarān kahaiya tuipong ithum saikorali tharchāri eina Proho ithumli tamkhui shukhui ngasakta, Proho nawui mingli ningshishi haiya. Arui ngayā atam hitharanlila, Proho nawui raona seihā kasāva avawui maramli apong tarākha eina ithumli tamkhui khangasak saikora vang masotmida lei, ningkashi mida lei, Proho nana khuimida, shākhui kahaiya kharinga tui china Varivarā tangkahai masāngasakmila, mirinli Varivarā nali ngashunlaga kharinga ava akha sāda, shanao akha sāda kharinga nawui rao avunga sāda Varivarā ithumwui mirinli ringshokshap khavai Proho nawui pangshap ngarumsangmilāklu. Proho nawui sokhami tāshungmilu. Ngayāwui khokharumda zangmida chingri eina haophokta kupsang ngasakmida Varivarā, khorum khavai shim hina Proho ithumli chingri eina Proho nana somida chihomilu da, ithumwui vang eina ngatangmi kahaiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Arui hili kapo sāuke, DBCS staff eina Women Executive bingli ngaraimi sākhavai. Kapo sāda leiya, DBCS staff bing kala Women Executive Committee nathumna apam hili khangaraimi sālu, ningshilākra. Meiteili machikan leimara.